Disuntak, Tang. Mainan disuntak yuk. Tak nasi tak. Disuntak dulu, nanti harus dibersihin. Wih. Halo, Nondang. Halo, aku cuci mainan. Cuci mainan. Ini yang didapat tadi, Mas. Hah? Aku Yang dicari dapat. tadi ini. Yuk, di sebelah. Sabun. Wah. Yuk, jangan taruh situ dong. Taruh situ loh. Nah, dijajar di atas. Nah. Sip, ambil lagi. Itu apa itu? Itu namanya Poco. Toko. Iya. Udah nih spot. Rodanya cepot. Waduh. Tokes. Diberdiriin dong, masa tidur gitu? Yuk. Nah, gitu dong, cantik. Lagi ambil lagi. Apa ini sekarang namanya? Ada cuci. Apa itu namanya? Dinosaurus. Wow, iya. Makan daging sama ikan. Makan daging dan ikan. Nah, tuh naruh sini. Ya berdiriin dong. Tapi dia nggak sendiri. Aduh. Bisa, ayo. Aduh. Gimana Ini sih? dicuci di set. Apa itu? Itu apa itu? Pilih. Billy. Nah, Yuk. tuh. Oke. Ambil lagi. Wow. Itu truk derek. Celek. Ayo didirikin. Iya, wow. Pepe. Pepe, heeh, lagi. Ayo apa itu ya? Wah. Itu apa itu ya, Mas? Oh, ding. Kalau tanah. Tanahnya. Silakan rumah. Heeh. Tuh. Ini anak. Sini loh. Nah. Ambil lagi apa ini ya? Yang ini sih. Dino kecil. Yang kecil. Yang kotos. Wah, kotor sekali. Ada cuci sih. Aku lupa tidak kecil. Kotor lagi sih. Yuk dikotorin dulu. Ayo kita. Sama Inek, Tila sama roti Indonesia. Iya. Apa itu? Dipepeng, Tang. Duh, jatuh kotor lagi dah. Ada sini, Gimana sih? ada sini. Tuh, berdiriin di situ loh. Ada semut. Nggak apa-apa. Yuk, jangan gitu dong. Iya dong. Lagi, bersihin lagi. Ayo. Ini, apa ini? Ini. Wah, ada Stegosaurus. Wow. Oh, tuna. Ini. Ya, akhir ya. Wah, ini yang terakhir ini. Ya, truk box. Truk antar paket. Ini cuci. Tuh, bok tahu takkan tidak kecil. Iya. Ah. Oke, Sekarang ini dicuci ada ekor sekali. ngadanya dicuci kotor sekali ya. Enak sekali. Ini warna mainannya tuh. Ah, Dun. punya banyak. Ayo kita kotorin lagi yuk ayah. Ya, tunggu dulu dong, sudah bersih semua gitu. Lagi. Halo, dadah gitu dulu dong. Dadah. Jangan lupa apa?